sangre! Tinapalabas. Nagsakayan ni Gringo ti kabalyo ni Rafael, nupaysan nga impalubos ni Julia. Kabayatan na. Nakisarita mutlaang ni Rafael kini Don Alfonso, ket ado tinaamuan na iti daytoy. Iti met Villa. Binili ni Marisol ni Luciano nga ibaon na dagiti napili na alalaki, tamapanda iti Villa, gaputad na napatag nga ibagana. Nagtungpal ni Luciano. Naragsakan dagiti imbaw ni Luciano iti Villa, gapu kadagiti ingkari ni Marisol kadakwada. Agsanay dagitoy nga agaramat iti armas iti pannakilaban. Kastamot ama isurumot lang kadakwada ti pannakilaban iti mano-mano. Kaputad na profesor at ang danan ni Marisol amang ensayo kadakwada. Kalpasan anak isarita ni Marisol. Nagrubat adagos ket napan iti rancho. Itagagayem. At tuwin tituloy iti nobela tayo na pauluan. El Oro con Sangre! Talaga ito sumat na dya ababay. Anya ti aramidin tayo ita. Ang dala panunod ko, Gringo. Amangan no di mo ayulan. Ano ita? Anya nga tano. No patiliw ta. Kadagiti kakaduata bandido. Dagitay dinamam mo akabarbaro akatwa tayo tibilinek tapno santa may raman lumatiliw ta ket kautibuan ta saan na tayon ngesturbuan namang sapol itigaman dinantumeten mabalin wenno mamandaran dagiti pinaumong na kini Luciano akatwa na tapno sa puling damat, tinakay kalyang tigaman. Mayat ha. Gusto ka, Burto. Mala, kasaritak nga rod da iko kentinong. Isoda tipos ka, amang kemag, itidayjaya Marisol Gabriel. Sa dino nga tanabanda ti ayan ti kinuna ni Luciano na nagkitaan dagijay na bandido. Dagijay na bandido ti nakikapanganig karin ko. Kat iso dati kadwa ni iso namang sapsapol iti nakaikalyan ti oro. Nakigdot dagiti paharos iti dayjay na banda. Masigurado ni siya. Ada tao iti dayta na banda. Amangan na ditati ayan ti kuta ni Isoda. Di kartik na iti dakas, babae! Armado na lalaki. Nakapaturong ti revolver da kani siya. Diyante, asino da kita na estranghero diti rancho? Asino di da kayo na estranghero? Di kartik na yung mga aso ti armas mo. Right? Paminsan lapo to, tinakapaturongkan ka ngay igam, tikatukat ti biyag mo. Right? Delikado ni Shaka. Awan ni Luciano nakadwa ni Shaka. Kakadwa! Bukutin nyo, takabalyo na. No! Por favor! Asan nida kayo? Anya ti kasapulan nida kayo? Saan ka na natagari? Ala! Bukutin nyo, tikabalyo na. No! No! Por favor! No, anya ti kasapulan nida kayo? Ibaga nida kayo? Ipaay ni Shak? Delikado na talaga. Saan na maasok ni Shak ti revolver ni Shak? Di kartik na iti dakas, babae. Nakapaturong ti paltok ko di taulog. No! Saan nakalbitan ni Sika ta revolver ni Sika?
Por favor. Mabutang ka matay. Pwes, saan ka nga ron ngagreklamon? Sige, pukunan nyo ti kabalyo na. Yan tayo dito'y tapapay. No! Arayatan ni siya! Luciano! Sa dinadayan ni Sika! Awan ti mga rayatan ka dito'y. Iso nga guli magkalangan. Taplosan ka mabanok. Awanan ti maramidan ni siya! Awan, luugin ti asyenda iti kastoy mapaspasamak. Kadagiti sigaw pagliklik saban dahi di Don Esteban iti kwarta. Atong tinapukaw abaka. Inutan mapukpukaw dagiti nabatbatay. Ag 50 nga ulaw nabilang ko ide na panalawas. Agraman dagiti urbaw. Ngam ita, agkurang manen iti dua. Mapukpukaw ti dua abumaraw. Apay ngay, jak met mawanawanan ni Senyorita Marisol. Imbaga dagiti kakadwa kiti kasaan nagpatapaw ditaw. Agsakayak kita kabalyaw. Ituloy ka ti agpasangat. Amang ano nakadano ni ti kabakiran. Oops. Hey. Ipaglag iti pata da pagnaan. Hey. Ha! Ha! Sa pulot ni Senyorita Marisol. Ha! Nagbaligi dagiti kakadwa ng ipanaw ka ni Marisol? Wen, nakaduyuda ka nun. Wan nawaya tayon. Awanan ti storbo, iti panang sapol tayo, iti nakaikalyan ti gamang. Basta'y pasigurado masanda dangran ni Marisol. 100%, Gringo. Sa nagartan, iti papayad dagiti nang italaw kan kuwara. Sinilik dagiti medyo nasingsingpet akakadwat. Puro kagurak ni Marisol. Dakayat nga dadaka sa mapasama kang gana. Kabsat ko ni Marisol. Oh, napaulimat kamatan, Gringo. Agbabawi ka kadi, iti naramid dagiti kakadwat, iti kabsat mo. Sana kang babaw. Kailangan kit daw ko. Kit saan nyo adang ram. Isubliyo dito asyenda nga wanda ka sa napasama kang kuwana. Siyempre, pilaing gamang tigapula. Nuapaya pinaitalaw ta. Sana ya. Apaman na magkalit tayo tigamang. Isublidan ton ditoy ni Marisol. Awanan. Saanan nga insubli ni Gringo tay kabalyom. Mapanak ijay Villa, nanang. Adda kabalyo ang mabalin ko pagsakayan ijay. Wen ngam ipakadam nga umuna kan ni Marisol. Wen, nanang. Diyak kaya't madagdagan ti suron na kada kami. Iso nga ramidak ti amin. Tapno na saya at lata ti amin. Wen takasta ti agkakabsat. No gumura ti maysa, agpasensya mo ti sabali. Sige, nanang. Mapanakon. Sige, agadnad ka, anak ko. Nagsapa ni Senyorita na panigiran ko. At dandagiti imbaga na nga agsanay. Kasla dala karnero ana intar ana kamas nga at ditarubayan ti Villa. Urayan da ka no ti imbaga ni Senyorita, Profesor. Imbag payda kita. Ik kan ni Marisol ida iti panawan. Ngam da Gringo kan Rafael. Di na ikaskaso ida.
Di nalat na maawat akabsat na dagiti singin. Ni Rafael ti adda iti ayan ti ruangan alandok. Napatag nga ta, ti gagara dayta. Orayak nga iso ti masidag. Nanay Dita? Ayan ni Marisol. Ay na, nagsapa apimanaw. Napan ijay rancho. Kasta? Sayang No napatag ti bagam, surutom laangan ijay. Surotag ko ma. Ngem awan pagsakayak a kabalyo. Di mo't adda kabalyom. Nagsakayan ni Gringo. No kasta, jay kabalyom tinagsakayan na nagsubli jay rancho. Wen nga rod. Imayak ta mangalak iti sabali a kabalyo. Ipakada ko maki ni Marisol ngem awan mo't gayam. Awan nga rod. Kumusta ti kabalyo ni Gringo? Saan pa na imbagan ti pilay na? Saan sapay? Nakangato pa'y mutla dyan may sa asaka na itay. Kasta ka di? Awan gayam. Anyater aramidan dagita lalaki dita. Dagita mo't agkabanwag aman nalon dagita adda dita. Orayon dati profesor a kinatulag ni Marisol amang sanay kadakwada. Anya ti sanayin da? Siyempre, laban. Agsanay da kano amakilaban. Anya? Sigon itinangag ko nga imbagbaga ni Marisol idi kalman. Agsanay da nga agaramat iti pakilaban nga armas. Gan agsanay da matlaeng iti mano-mano alaban. Ne, apa yan? Anyat nakapampanunutan ni Marisol iti kasta. Asino ti kabusor na? Asino pa'y? No saan adag iti makainagaw na iti naikali agama? Anya? Juan Rafael. Sagsaganaan na dagiti tumaod akabusor na a makainagaw na iti naikali agamang. Kat may saka kadakwada. Anya? Oh. Jak kasanayan da ito'y. Iso da ito'y tayo nagsaksakayan ni Lagrimas. Oh. Apay ngamin asaan pay laada ito'y tinagsakayan ni Gringo. Apay ajay pay lakabalyok tinalagit na. Rafael, apay akit kita dayta akabalyo. Isong ti pagsakayak amapan ni Jay Rancho? Saan kulak kuma? Ta sigurado nga tanak tumanen ni Marisol. Ang asino akngay amang iparit iti dayta. Kat may sakamat nga agtawid iti amin nga adda dito Villa. Agyaman ak nanay. O sige. Alaag pa'y lang dito kabalyo. Sige. Kita laungan ni Marisol ije rancho. Ta ibagam nga inalam ti may sa kabalyo. Wena na. Oops. Hi. Mapana ko nana. Hi. Sige, Rafael. Ya. Ayaban yun ni Profesor. Ta uminom iti pagpalamiis. Naglalaing kayon. Awan pa'y lati nagboluntaryo amapan ije rancho. Taamon nyo no apay adimat la sumangputan ni Senyorita Marisol. Sumangpatula to. May ikatlo nga aldaw itan adi simangput. Sapay dimot umayan ni Luciano dito'y Villa. Ta isula kuman ti pagdamaga. Itala dinagawid ni Senyorita iti kastoy kapaot. Uray masumangput Mala, ayaban yun ti Profesor tagpalamiis pa'y. Wanya, Mang Luciano. Saan nyo pailaan ang sarakan ni Marisol? Awan pa'y. Makapadanag. Napanan na nga eh. Imbagta, imay kamanain. Si kanti kadwag amang sawar iti rantyaw.
Am kaklaang. Ang mga nun nakasalaw iti ulag anang tukaw kinkwana. Inusan. Kunyan. Jak mo na yung kaskaso timbagam idinaodi ngay mayak dito eh. Taamok mo't ama nagsawar ni Marisol. Oray siyak mo't ninamnamak asumangkot mo't laing dito'y kasa. Nga oray nakaadayaw iti naturaw. Ngam na awan pa'y mo't laing. May ikatlo nga aldaw itan. Makapadanagan. Nuamok la di makasangkot iti day di mo't lamalam. Nagsubli ak kumadagos dito eh. Takinadua ang kamang sapol kinkwana. Sapulin ta, Rafael. Wan, Mang Luciano. Sana mabalin adita makita di kapsat ko. Jakmut makadawat iti tulong kin ni Gringaw. Ta jakmut makita idan. Awandan iti sigot ang nagkalapawanda. Nakasentrol at pati matang na itigaman. Iso asigurado adi na mutlay kan iti importansya ti panagpukaw ni Marisol. Ti kunamki day. Amangan no pakaragsakan na. Ha? Wan, Rafael. Amangan no pakaragsakan na ti panagpukaw ni Marisol. Napingot nga minmat ni Marisol amang sapol iti gamay. Mabali na kasta. Ala. Noawanan ti aramidam. Mapantan. Rugyan tan ti agsawar iti entero arancho. Aging ka dito, kat di pala si Mangpet ni Senyorita Marisol Gabriel? Awan pa'y ngarood, senyor. Oh, nalpasan ti nagtulagan mi a trabaho. Nalakala nakasurod agiti tawa kaya't nangaisurok. Kasta ka di. Well, kadwa nakadakwada ti sigo din nga ganaramat iti paltog. Iswa, sana ka narigatan na nangisurok kadakwada iti dayta. No, iti mat martial arts, umanayan tin surok kadakwada apang salaknib iti bagbagida. No, makirangit da iti mano-mano. Urayan tayo ni Rafael, senyor. Imbaga na nga umayda dito Villa ita malam. Masarakan daman wano saan ni Senyorita Marisol. Anya? Talaga ka di mapukpukaw ni Marisol? Kastansa, senyor. Iso amadandanagan akon. Sa dino tinangipak niyan dagiti pasurot ni Burton kini Marisol. Gagayem. Di uliway na denggen tituloy tinobela tayo anapaulwan. El Oro con Sangre. Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Sound effects Glenn Binawe. Technical ken musical scoring John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y ng istasyon. El Oro con Sangre!